Je m'occupe de la gestion quotidienne de la librairie, des expéditions liées surtout à notre site internet. Et au cœur de mes projets, et donc des projets de la librairie, et avec le soutien de la région, nous avons pour ambition de transformer notre site internet en plateforme numérique, une marketplace, où nous allons accueillir d'autres éditeurs, producteurs, artistes qui produisent des produits culturels occitans. Bon, n'i a pas mai, hein, des librairies qui sont vraiment spécialisées dans la culture occitane, on se compte sur les doigts d'une main. Bien sûr, il y a d'autres librairies qui ont un rayon occitan, mais c'est différent. Nous sommes les spécialistes. Alors, la librairie en question, elle contient toutes sortes de choses, des livres de littérature occitane, bien sûr, du Moyen Âge au XXIe siècle, en occitan ou bilingue, puis aussi de la littérature jeunesse, des CD de musique occitane, de la musique des troubadours ou de la musique dite trad auvergnate, un peu musette, jusqu'au rock alternatif occitan, au métal, etc. Et puis des DVD pour les enfants, des dessins animés doublés en occitan et des DVD pour les adultes en occitan ou de culture occitane. Alors le projet de la librairie, bien d'abord, c'est évidemment de servir les gens qui sont intéressés par la culture occitane, amai de los interessar mai. Alors, j'ajoute qu'on vend dans le monde entier, en fait, hein, puisque nous avons un site internet et nous servons aussi bien au Japon qu'au Canada. Dins sa figuiera, Lilou senhorejava lo monde sens rare di sòmi de l'enfància. Tandis que le maître, qui, lui, lisait le dictionnaire, l'appelait le guêpier, la petite abeille ou la sirène. Ce dernier nom, Lili, ça l'avait fait réfléchir l'an passé, parce qu'elle avait appris depuis que les sirènes étaient tout d'abord des femmes oiseaux, certes jolies, mais attention, elles avaient des